Эһир уонна ырыаһыт чыычаах. Узбек историята. Хаһан эрэ биир да чыычаах ыллаабата, биир да көтөр саҥарбата эбитэ үһү. Ол кэмҥэ биир сиргэ киэҥ баҕалааҕы муусукаҕа үөрэтэр муударай кырдьаҕас олорбут. Ону истэннэр көтөрдөр маҥнай эһири үөрэттэрэ ыыппыттар. Эһир бэрт тиэтэлинэн кэлбит ытык кырдьаҕаһы ыйдаран булбут. Тоҥсуйбакка да, дураласпакка да ааны аһаат хаһыытаабыт. «Оҕонньоор, миигин муусукаҕа үөрэтэ оҕус!» Муударай кырдьаҕас соһуйбут. Аан маҥнай эһири сиэрдээх, эйэҕэс буоларга үөрэтээри, төттөрү батыһыннаран таһаарбыт. Аан маҥнай маннык гыналлар диэн баран ааны тоҥсуйбут. «Бэркэ өйдөөтүм» диэбит да, эһир көтөн хаалбыт. Онтон кыракый кынаттарыгар уйдаран ырыаһыт чыычаах кэлбит. Сэрэнэн тоҥсуйбут, истиҥник дорооболоспут, үөрэтэригэр көрдөспүт. Сэмэй чыычааҕы ытык кырдьаҕас сөбүлээбит, тугу сатыырыгар дэлби үөрэппит. Онтон ыла ырыаһыт чыычаах саамай бастыҥ ырыаһытынан биллибит. Оттон эһир эрэйдээх тумсунан тоҥсуйар эрэ сатыыр. Өйдөөтүгүт тоҕолор, ким үтүө, элэккэй, эйэҕэс майгылаах, ол барытын ситиһэр.